16, dua mada, rua, tolu. Ka sa kaya vei ira, dou lako yani ki vuravura taucoko, ka vunautaka na itukutuku vinaka ki vei ira na tamata kece ga. Cegu. Praise the Lord. Otioti ni veitalanoa e cakava o Jisu kei iratou na nona tisaipeli ni bera na nona kau cake. Tukuna vei tacimu, otioti ni veitalanoa. Na iotioti ni fellowship e cakava o Jisu ni oti e tolu veimama na yabaki. Qo na iotioti ni veitalanoa. Na veitataunaki kei na veivakananumi. Me tukuna o Jisu, au sa vakarau biuti kemudou. Au sa mai cakava e dua na cakacaka. Ia e vakavo tu na cakacaka ya. Kemudou mo dou qai vakacavara. Praise the Lord. Na cakacaka cava Jisu, dou lako yani, Brother John, vuravura taucoko, vunautaka na itukutuku vinaka vei cei? Vei ira na tamata kece ga. Praise the Lord. E ya na vuna keitou tiko kina i Toga na bogi nikua. Baleta na ivakaro e solia na Turaga na itaukei ni lotu. O koya na vu ni bula tawamudu, o koya na Kalou e solia na nona Yalo Tabu e tauyavutaka na isoqosoqo lotu, o koya na Kalou e lewa na bula kei na mate. Qo na ka e gadreva, vinakata o koya me vakayacori tiko ena ivakataotioti ni gauna oqo, na iotioti ni veitalanoa. Tukuna tiko vei tacimu, qo na iotioti ni veitalanoa. Praise the Lord. Dou lako yani vuravura taucoko, vunautaka na cava? Na itukutuku vinaka ki na veitamata kece ga. Wili mai, talatala. O koya sa vakabauta ka sa papitaisotaki. O koya sa vakabauta. Ka sa papitaisotaki. Ka sa papitaisotaki ena bula. Rogoca, sega ni o vakabauta ga. Ni o sa vakabauta, papitaisotaki. Sa na qai o bula ni o sa papitaiso. Praise the Lord. Na vakabauta e rawa ga ena vakarorogo ki na vosa ni Kalou, Roma 10:17. Ia ni sa rawa na vakabauta, na bula e rawa ena cakacaka. Na bula e rawa ena talairawarawa. Sa vinaka na vakabauta, sa vo mo qai taura na ikarua ni cavuka, cakacakataka nomu vakabauta. Ko tukuna o Jemesa, kevaka e sega ni cakacakataki na vakabauta, ena mate na vakabauta oqori. Praise the Lord. O koya sa vakabauta, papitaisotaki ena bula. Tukuna vei tacimu, oya na iVola Tabu. Tukuna vua, oya na iVola Tabu, sega ni vakavuvuli ni lotu na iVola Tabu. Praise the Lord. Qo sega ni vunau ni talatala qase, qo na iotioti ni veitalanoa e cakava o Jisu ni bera ni biuti ira vakatamata. Tukuna o koya, vunautaki na itukutuku vinaka. Au sega mada ni kila vei ira kece na dauvunau era vunau tiko nikua i vuravura, na cava era vunautaka tiko. Baleta au rogoca na iotioti ni veitalanoa e cakava na Turaga, ke dua na ka me vunautaki, tukutuku vinaka. Praise the Lord. Gauna sara ga oqo, baleta na cava? O vuravura me na bula, me na rogoca na itukutuku vinaka. Wili tale, talatala, na kena ikarua ni veimama. Ia ena cudruvi ga o koya sa sega ni vakabauta. E sara ga na vanua tiko kina na nodatou veitalanoa na bogi nikua. Ia ena cudruvi o koya sega ni vakabauta. Roma 11:22. O koya mo dou qai raica ruarua. Koya mo raica ruarua. Na loloma kei na cudru ni Kalou. Na loloma kei na cudru ni Kalou. Full stop. Praise the Lord. Ni o bera ni dabe ena bogi nikua, na vinakata meu na vunau vei keda na ulutaga oqo. Raica ruarua na yasana. Sa vinaka na noda dau veitalanoataka, seretaka, meketaka na loloma ni Kalou. Sa bese tu ni laivi au. Na dra sa tiri mai Kalivari, e mai vakamatanataka na Kalou na nona loloma. E vosoti iko, e ciqomi iko, e vakaio me rogoca na nomu masu. Ni o lesu mai, na Kalou e tu vakarau me ciqomi iko. Praise the Lord. Ia eda tiko qo na cakacaka ni veivakabulai, na kena sagai na yalo me vakabulai. Ia au vinakata meu vakadewataka na loma ni Kalou i Toga nikua. Na vosa ni Kalou ni vunautaki, e sega ni vunautaki wale. Ni veitalai na Kalou, e sega ni veitalai wale. Ni rogo na domo ni Kalou, e sega ni rogo wale. E sega wale ga ni lako tiko yani na loloma ni Kalou. Rau sa salavata tiko na cudru ni Kalou. Kakua wale ga ni raica ni dodonu mo papitaiso mo bula. Raica tale ga ni o na cudruvi ke o sega ni vakabauta. Baleta na vosa ni Kalou e rau cici vata tiko ga ena dua na tikina. dina. O koya sa vakabauta, papitaisotaki ena bula, ena cudruvi, ena cudruvi, ena cudruvi. O koya sega ni vakabauta, rogoca, skua ga ni mo raica tiko ni caka tiko na ivunau baleta na tamata me bula. Na ivunau tale ga oqo sa via tukuni tiko vua na tamata, na kemu samani sa lako tiko yani qo. Kevaka o na sega ni cakava e dua na ka ena vuku ni vosa ni Kalou sa vunautaki, na cudru ni Kalou sa waraki iko tiko. Baleta na cava? Tukuna o Paula vei iratou mai Roma, raica ruarua. Kua ni raica ga e dua na yasana, raica ruarua. Sa oti o Kalivari. Na ivunau ni loloma sa lako tiko qo. Na ikarua ni ka ena vakarau yaco, na Kalou ena cudruva na vuravura. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ena gauna sa veitalanoa kina na Kalou vata kei Eparama, na Cakacaka, ena iVakatekivu na wase 19, tukuna na iVola Tabu, sa kuvu cake na mata ni Kalou na ivalavala ca mai Sotoma kei Komora. A sa vinakata na Kalou me vakarusa na vanua ya ena vuku ni valavala ca. Tukuna na iVola Tabu, o koya sa qai vosa vei Eparama. Sa qai tukuna o koya vei Eparama, Eparama, sa na vakarau meu na vakarusai Sotoma kei Komora. Haleluya. Qo na ka au qai dau vakataroga. Se cava tiko mada o Eparama vua na Kalou kevaka sa via vakarusa e dua na vanua na Kalou? Amen. O Eparama na cava me tarogi koya na Kalou, Eparama, au sa via vakarusai Sotoma kei Komora. Praise the Lord. Na kaukauwa e tu ga vua na Kalou. Kalou sega ni gadreva na nona vakanananu e dua na tamata. Na Kalou sega ni gadreva na nona lewa se na nona ivakavakadewa tale e dua na tamata. Ni via cakava e dua na ka ena cakava ga. Ia au rogoca na italanoa oqo ni o koya tarogi Eparama, Eparama, au sa vakarau vakarusai Sotoma kei Komora. Ni kila na cava? Baleta e kila na Kalou ni bula tiko eso na tamata era dau tagicaka na nodra vanua, era tagicaka na nodra matavuvale, era tagicaka na nodra yavusa, era tagicaka na nodra mataqali, era tagicaka na nodra tokatoka. Era sega ni tiko ena siga se na bogi. Era tagi, era dula, era vakasaqara na Kalou, era masu vua na Kalou, Turaga, se na gaunisala vu ni cava o ni na vakayagataka me dua na luve i Toga me vakabulai, me dua na luve i Nadroga me na vakabulai, me dua na wekaqu na vanua cava e tiko kina, me kakua ni calati koya na itukutuku mai lomalagi. Haleluya. Haleluya. E kila na Kalou ni o Eparama e dua e dau mositi ira na nona vuvale, e mositi ira na vugona, e mositi ira na nona tutu, e mositi ira na nona wekana, o ira na nona nei, na nona na lailai, o ira na luvena, na makubuna, na vugona. E dau mositi ira o Eparama. E kila na Kalou ke o na vakarusai Sotoma kei Komora, ena mate tale ga o Loti kei na nona vuvale. Ena mosi na yalo i Eparama. Au vakavinavinaka ni so na Eparama a tagicaki i Toga na vica na vula. Praise the Lord. E dolava kina na Kalou na katuba me yaco mai na itukutuku mata ni davui mai Yata, me mai tukuni vua dua na luve i Toga, you still have a chance to make it right with God. Praise the Lord. Na cudru ni Kalou sa lako tiko mai. Na veilewa ni Kalou sa lako tiko mai. Ia so na Eparama era duri tiko na mata ni Kalou. Era tukuna tiko vua na Kalou, Turaga, vakalailai tale mada, wawa tale mada, me se vunauci tale mada eso na luve i Toga me ra lesu vua na Kalou. Haleluya. Kila na cava qai tukuna o Eparama? Turaga, wawa. Wawa, ko na cakacaka ni veicudruvi o ni sa via cakava qori, wawa mada. O cei e tu e dua na tamata me tarova na Kalou ni sa via cudruva e dua na vanua? Praise the Lord. Awa Turaga, daru veitalanoa mada na ulutaga qori. Au kila ni o ni sa cudru waqawaqa, ni sa via vakarusa na koro. O yau via veitalanoa mada kei kemuni Turaga. Haleluya. Turaga, vakacava, vakacava, vakacava ke 50 na tamata yalododonu? Praise the Lord. Au vakavinavinaka na 30 na yalo era sa vakaio me ra lesu vua na Kalou. Au vakavinavinaka ni o ira na yalo era sa talairawarawa, ni ra sa kila na mana kaukauwa dina ni vosa ni Kalou ni tamata e dodonu me veivutuni, me lesu vua na Kalou. Baleta na cava? E na tagi ni dua na Eparama ena mata ni Kalou. Turaga, ni dolava na matadra. Turaga, ni vosa vei ira. Turaga, ni vakamalumalumutaka na yalodra. Turaga, me ra kila na cava na dina ni vosa ni Kalou. Vakacava Turaga, 50? Cava tukuna na Kalou, au na sega ni vakarusa. Raica mada, dua na bargain sa cakava oqo o Eparama. Au vakavinavinaka niu luve i Eparama na vuku ni vakabauta. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia kila tiko na Kalou, e sega ni dua tamata yalododonu tiko mai Sotoma kei Komora. O Loti mada ga sega ni yalododonu. Tukuna vaqo o Eparama. Ia, a pasi na 50. Ia vakacava Turaga ke 40? Lutu sobu vakalailai. O Loti tiko.